Aloha mai kākou. Mahalo iā ʻoukou na ka hoʻi hou ʻana, ka hui ʻana me mākou ma kēia panela, kēia hui ʻana o Kula Kāpaki. Eia nō mākou ʻekolu, ʻo wau, Kēhau, lāua ʻo Lono ma kēia hui ʻana hauʻoli nō um e kūkā kamaʻilio e pili ana iā Iesū a kona ʻeuanelio, ka ʻekalesia, a kēia makahiki e pili ana iā Iosepa Samita a me kona mau hoa. No laila, e hoʻolohe mai e na Kēhau e e aʻo iā mākou i kēia ahiahi. Pōmaikaʻi mākou me kēia a e E wehe ana wau me ka pule, no laila, pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, eia nō mākou nā nā kumu, nā haumāna e hui ana i kēia pō, e hui ana me ka lehulehu e hoʻolohe mai nei iā mākou. Mahalo nui no kēia manawa i hiki ke ke um, aʻo a e pili ana i i ka wā hou kēia mau lā hope nei um, mai ka puke o nā kauoha, nā berita a me nā kauoha a me nā uh, momi waiwai nui kekahi. Mahalo nui no nā hoa i hui pū i kēia manawa a mahalo iā Kēhau no ka hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no mākou. ʻOluʻolu e noho pū me ia i hiki iā ia ke hoʻomanaʻo nā mea a pau i makemake e kaʻana aku me mākou. Kōkua iā mākou e hoʻolohe a e lohe i nā mea um, i i aʻo aku iā mākou. E ʻoluʻolu e noho pū me nā hoa i hiki ʻole ke noho me mākou i maikaʻi iā lākou i kēia lā a i ka manawa e hui hou ana. E ʻoluʻolu e noho pū me ko mākou kāula, ʻo ia hoʻi ʻo Pelekikena Nelson a me kona mau um, kona mau ʻaposetolo kekahi, a mālama iā ia ma kona kona wā kēia ola, kona ola kēia manawa. A e huikala iā mākou no ka ko mākou hemahema, kōkua iā mākou e e hoʻoponopono i ka hemahema, kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo iā ʻoe, a i loko o ko mākou hana i hiki iā mākou ke hana pono. A mahalo nui no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou, a ʻo kēia ko mākou pule aloha iā ʻoe, a e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, mākaukau ʻoukou, mākaukau wau, mākaukau ʻo Lono, mākaukau ʻoe e Kēhau? E kā i ka hoi. Eia kou manawa. Wīhā! Oh, no laila, aloha kākou. Eia nō ka haʻawina. Ah, a ʻo ia. No ka pule o kuʻu wahi, wahi lā hānau. Uh, no laila, ʻo kēia ka ʻuhane o ka hōʻike ʻana ma nā berita a me nā kauoha ma nā um, poke mokuna ʻeono a ʻeiwa. No laila, eia nō kekahi kiʻi o uh, ʻOliva Kaudare lāua ʻo Iosepa Kamika ma ko lāua hoʻomaka ʻana ma ka um, ka unuhi ke kākau lima o uh, o ka Buke a Moramona. No laila, hoʻolauna wau iā ia, ʻo kēia ʻo ʻOliva Kaudare. A no laila, ʻo kekahi mau kūlana āna, he kumu ʻo ia, he kumu aʻo. No laila, a ua pili ʻo ia me ko Iosepa Kamika ʻohana ma Nū Ioka. A ua lilo nō ʻo ia i kumu ʻo kā Iosepa, ʻo ko Iosepa ʻohana, kona mau, uh, kona mau kai, kaikuna, uh, kala mai. kaikaina, kaikuahine, a pēlā aku. No laila, um, a i ʻike kākou, ua noho pū ʻo ia me, uh, me lākou. No laila, um, ʻae, ʻehia, aia nō, ua male ʻē ʻo Iosepa iā Ema ma ia wā. No laila, i koʻu manaʻo, nā keiki ma lalo o uh, Iosepa, ʻo ia nō ʻo um, he ʻekolu mau keiki ma lalo, ʻaʻole wau hoʻomaopopo ko lākou inoa. Eia naʻe, Don Carlos kekahi o lākou. A uh, ʻo ia nō nā keiki e, e aʻo ʻia ana e Oliva Caudarē. Noho pū ʻo ia me ka ʻohana a ua nui ka ke kūkala nūhou e pili ana iā Iosepa, e pili ana kona hihiʻo, a ka ʻike ʻana, kona kipa ʻana, ko Iesū lāua ʻo ke Akua kipa ʻana iā ia. A no laila, nui ka hauwalaʻau ma ia wā. A ua nui ko ʻOliva hoihoi e hele e a kamaʻāina iā Iosepa. No laila, aia nō ʻo Iosepa me kāna wahine ʻo ʻEma, ua male ʻē lāua, a aia nō lāua e noho ana ma Penesilevenia. No laila, ʻaʻole ma Nū Ioka, a ua komo kona ʻiʻini e pili me ia. e pili me Iosepa a lilo i kona mea kākau. No laila, ʻo kāna i hana ai, ʻo ia nō ka pule, no ka mea, ua noi ʻia e ko Iosepa mau mākua e pule inā kūpono ka launa pū ʻana me Iosepa. Pule ʻo ʻOliva, a ua kohu mea lā ua um, ua pane ʻia kona pan, kona pule a ua uh, lawe ʻia kona mau mea a pau a ua huakaʻi hele. ʻO ia me Samuela, ko Iosepa kaikaina, a ua huakaʻi aku i um, Penesilevenia. He mau haneli mile ma ka huakaʻi aku a hele wāwae. Hele wāwae, yeah. A, no laila, he, he mau pule paha, ʻeā, ka huakaʻi hele aku. Um, ua lohe, ua heluhelu wau ma kekahi moʻolelo, ua loaʻa ka frostbite iā ʻOliva ma kona uh, manamana wāwae iā, uh, iā lāua e hōʻea ana i ko Iosepa uh, lāua ʻo ʻEma hale ma Penesilevenia. No laila, ma i ka lā ʻelima o ʻApelila i ka makahiki 1829, ʻo ia nō ka lā i launa pū ai me Iosepa. A, um, no laila, ʻano uh, ua pane ʻia kēia hōʻike ʻana, ʻo ia nō ma ka māhele ʻeono, ʻeā, ka mea e hōʻike ʻia nei. Um, ʻo ia nō ka pane o ke Akua iā ʻOliva. Uh, no ka mea, ua nui ko hoi, uh, kona hoihoi, ko um, ʻOliva hoihoi e ʻike inā kūpono kāna hana, ka lilo i kākau lima no Iosepa. Ua manaʻo ʻo ia, ua makemake e, um, e loaʻa kēlā haʻina inā nō he kūpono. No laila, manaʻo wau kēia ka haʻina. A makemake wau e, e noi iā ʻoe e Lono, e heluhelu mai a ʻano nānā i nā mea aʻu i ʻike ai, um, i ho, hoʻokāhuli ʻia ai me ka melemele. Oh, hiki, hiki. Hoihoi, a hala ʻelua mahina ma hope o kona hui launa pū ʻana me ke kāula, a laila, loaʻa kēia hōʻike ʻana maikaʻi. No laila, 21, aia hoʻi, ʻo wau nō ʻo Iesū Kristo, ke Keiki a ke Akua. ʻO wau nō ka mea hoʻokahi i hiki mai i koʻu poʻe iho, ʻaʻole naʻe koʻu poʻe i hoʻokipa mai iaʻu. ʻO wau nō ka mālamalama e ʻōlino, e ʻōlino ana i loko o ka pouli. ʻAʻole naʻe i hoʻomaopopo ka pauli i ua mau mea i ua mea nei. He ʻoiaʻiʻo, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, inā makemake ʻoe i hōʻike hou aku, e huli aʻe kou noʻonoʻo i ka pō āu i kāhea mai ai iaʻu i loko o kou naʻau, i ʻike ai ʻoe e pili ana i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau mea. Alo. Iaʻu e heluhelu ana kēia a me kekahi moʻolelo, ʻeā, no ka mea, i loko o ka Gospel Library ka mea ʻApe, aia nō he māhele Church History, kapa ʻia, ʻeā, kēlā, e e ʻike ʻia ana nā ʻano mea like ʻole he mau kumu waiwai e kākoʻo ana iā kākou ma ka hoʻopaʻa haʻawina i kēia puke, ʻeā. Um, a iaʻu e heluhelu ana i kekahi moʻolelo a ʻOliva, ʻōlelo mai ʻo ia, ua pule ʻo ia a ua ʻike ʻo ia he he mea e hana ai ʻo ia, ka launa me me Iosepa, a a ʻaʻole naʻe ʻo ia i ʻōlelo iki kekahi mea iā haʻi. No laila, i ka ʻike ʻana i kēia mea ma ka paukū 22, e like me kā Lono i heluhelu ai, e huli aʻe ʻoe kou noʻonoʻo i ka pō āu i kāhea mai ai iaʻu i loko o kou naʻau. Nani loa kēlā iaʻu. No ka mea, ma o Iosepa Kamika ka hōʻike ʻana i kēia hōʻike ʻana iā ʻOliva. Nani! Pūʻiwa loa ʻo ʻOliva yeah. i ka lohe ʻana i kēia a ua he haʻina kēlā iā ia, ʻae, kūpono kēia hana. Kūpono koʻu launa, uh, kona launa ʻana me Iosepa. Mm. Yeah. Um, he, he pule hoʻomalu, eh? ʻAʻole ʻo ia i hōʻike, ʻaʻole ʻo ia i ʻekemu iā mm. haʻi. No laila, ʻo ke Akua wale nō ka mea kai ʻike. Yeah. ʻAe, ʻo ke, ʻo ke Akua nō, ʻo ia hoʻokahi ka mea i ʻike. ʻAe. ʻAe. No laila, makemake e, e noi iā ʻoe e, um, e Ioane, e heluhelu i kēia mau mea ʻelua. ʻO Ioane, hoʻopuka, hoʻopuka kou leo. ʻAʻole anei au i haʻi aku i mea e maluhia ai kou noʻonoʻo e pili ana i ua mea lā? He aha ka hōʻike i ʻoi aʻe i hiki ke loaʻa iā ʻoe ma mua o ka hōʻike mai ke ma mua o ka hōʻike mai ke Akua mai? A, ʻānō, aia hoʻi, ua loaʻa iā ʻoe he hōʻike, no ka mea, inā ua haʻi aku au iā ʻoe i kekahi mau mea a kekahi kanaka i ʻike ʻole ai, ʻaʻole anei i loaʻa iā ʻoe he hōʻike? Akamai. Akamai. Akamai maoli o ke Akua. Mhm. ʻAe. Yeah, ua ʻike ʻia nō. ʻAe, um, so, uh, ʻo kekahi mea, makemake e nīele aku inā nō i, i ʻaʻole pono e hōʻike he aha lā ia akā, um, he aha lā kā, kā ʻoukou i, i, i um, loaʻa ai ma ka hōʻike ʻana akā, Uh, makemake e nīele inā he manaʻo ko ʻolua e pili ana kēia mea, uh, inā e hiki ana ke hoʻopili ʻia. Nani, nani kēia moʻolelo e hōʻike ana i nā haʻawina he nui, eh? I loko o nā naʻau o nā kānaka a pau, nā poʻe e manaʻoʻiʻo ana o manaʻoʻiʻo ʻole ana i ke Akua, aia nō i loko o kākou a pau loa, he mau ʻanoʻano manaʻo paha i ke Akua, he nūnē paha, he he nīele paha, he noi paha, aia nō i loko ka ka naʻau o kanaka. A e like me kā ke Akua i ʻōlelo mai ai, ʻike wau i nā mea a pau. A, pehea ʻoe e hoʻopoina ai i ka maluhia aʻu i hāʻawi aku ai iā ʻoe, iā ʻoe e pule ana iaʻu? Naʻu i hōʻike iā ʻoe, e ʻOliva, mai poina i kēlā pō āu i kāhea mai ai iaʻu i loko o kou naʻau, ʻeā. No laila, pono kākou e hoʻomanaʻo, e kākau, e palapala, a, a e mālama i ka ʻōlelo e like me ka Makuahine ʻo Iesū Kristo. I ka wā a nā poʻe ʻānela i hōʻike iā ia e lilo ana ʻo ia. i ka makuahine o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻAʻole ʻo ia i ʻekemu, ʻaʻole ʻo ia i hōʻike i ka lehulehu o ka ke ākea, ʻaʻole. Mālama ʻia i loko ona no ka mea, he, he hemolele, he hemolele ka hōʻike ʻia ʻana. He hemolele nō. A mālama kākou i kēia mau mea kapu, a he kūpono kēlā e mālama, ʻaʻole haʻi iā haʻi. Mahalo. Mahalo iā ʻoe, Lono. Yeah, ʻike ʻia ka waiwai o ka hōʻike ʻana, ka mm. waiwai o ka palapala, ma o ka ke loaʻa ka haʻina iā ʻoe, e palapala i kou ka, i ka mea i kupu ai i loko o kēlā wā. Um, yeah, he nani kēlā, a uh, he waiwai nō iā kākou a pau. No ka mea, Ua kupu nō ma kēlā wā, a laila, e poina ana paha, hiki ana ke hoʻi a heluhelu hou, a laila, ʻupu hou mai kēlā wā hāliʻaliʻa, a hoʻoikaika hou ʻia paha, no ka mea, ʻaʻole kākou ʻike inā, inā nāwaliwali ma kēlā wā, yeah, ʻIke ʻia ka waiwai o ka heluhelu i nā mea i palapala ʻia, no laila, mahalo nui e Lono, maikaʻi, kākoʻo nui ka palapala. ʻAe. Um, he, um, One, he manaʻo kou? ʻAʻole. Mahalo. Okay, hiki nō. No laila, he mau uh, mea ʻē aʻe kēia i loko o kēia poke mokuna i noʻonoʻo ai ka heluhelu a ʻike ʻia ka uh, ka hoʻomau ʻana, uh, ʻaʻole ka hoʻomau ʻana, akā ka haʻina ma ka hōʻike ʻana. Pehea ʻoe e ʻike ai ka haʻina i kou pule, kāu nīnau, a pēlā aku. Um, Iaʻu kēia mea ka ʻeono, ke 36, he, he, he ʻōlelo paipai kēlā iaʻu e pili ana ka nānā mau aku iā Iesū, no ka mea, aia nō iā ia nā haʻina a pau. ʻAʻole hiki, yeah, aia nō nā haʻina a pau. No laila, kēia, ke 36, e, nā, e heluhelu wau, e nānā mai iaʻu ma kēlā me kēia manaʻo, mai kānalua, mai makaʻu. ʻAe. Um, i loko o nā, i, i loko o nā pule āu e pule ana, e, e nānā mau aku iā ia, e nānā mai iā Kristo. ʻO ia nō ka, ke kumuhana nui no kēia makahiki e 20 25 no nā ʻōpio. A kēia kiʻi e ʻike ʻia nei, hiki nō ke ʻike, ʻo ia nō no ka hihiʻo mua, yeah. Waena o Iosepa me ke Akua lā ʻo Iesū Kristo. A kēia mau paukū ʻē aʻe e hōʻike mai ana um, e pili ana, uh, he mau mea e kākoʻo ana e pili ana ka, ka hōʻike ʻana. Makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻoe e, uh, e One e heluhelu i ka mea ma ʻewalu, a laila na Lono ka mea ma ʻeiwa ke ʻolua. ʻAe, he ʻoiaʻiʻo, aia hoʻi, e haʻi aku nō au iā ʻoe i loko o kou noʻonoʻo a me kou naʻau, ma o ka ʻUhane Hemolele lā, ka mea e kau mai ana ma luna ou a e noho ana i loko o kou naʻau. ʻĀnō, aia hoʻi, ʻo kēia ka ʻUhane o ka hōʻike ʻana. Akā, aia hoʻi ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, he pono nou e noʻonoʻo a maopopo i loko o kou naʻau. A laila, he pono nou e nīnau mai iaʻu inā paha he pololei ia mea. A inā he pololei ia, e hoʻowela ana au i kou houpo i loko ou. No laila, e hoʻomaopopo ʻoe he pololei ia. Akā, inā ʻaʻole, ʻaʻole ia he pololei, ʻaʻole e loaʻa iā ʻoe ia ʻano hoʻomaopopo ʻana. Akā, e loaʻa ana iā ʻoe ka lōlō a o ka noʻonoʻo, a ʻO ia ka mea āu e poina ai i ka mea i hewa, no laila, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke kākau i nā mea i laʻa, ke ʻole e hāʻawi ʻia ia mea iā ʻoe mai oʻu aku. ʻAe. No laila, a kēia mau mea e hōʻike ana i ka waiwai o ka hōʻike ʻana a me ka ʻoiaʻiʻo mau ʻana i loko o kēia mau lā, ka um, ka pane ʻana o ke Akua iā kākou, a pehea kākou e ʻike ana kona haʻina, yeah, i loko o ko kākou ola. Um, no laila, hoʻowela ʻia ka naʻau, maluhia nā mea maikaʻi a pau. ʻO ia nō, he mea e kākoʻo ana iā ʻoe i loko, uh, iā kākou i loko o ke ola. Uh, no laila, ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana me kākou, me ka manaʻolana he um, e ʻike kino ana iā kākou um, he Akua ʻoiaʻiʻo ʻo ia i loko o ko kākou ola. Um, e mau ana ke kākoʻo ʻia e, um, e pono wale ana e noi a laila e kōkua ʻia ana kākou. A ʻo kēia kuʻu pule kekahi iā kākou a pau e, um, e noke mau i ka hana a ke Akua. No laila, uh, mahalo nui a ʻo kēia kuʻu haʻawina e waiho ana ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo nui. Um, no laila, e noi ana wau iā Lono e pani i kēia hui ʻana me ka pule. E pule kākou, e hoʻomalu kākou, e ke Akua ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, ka mea nāna i hoʻihoʻi a hoʻokumu hou i kāu ʻeuanelio ma kēia mau lā hope nei. A mahalo hoʻi i nā poʻe kāula āu i wae ai no ka pono o mākou, kāu mau poʻe keiki, kāu mau poʻe mamo e noho ana ma kēia honua nei. I laha ka ʻike i, man, i māhuahua aʻe ai ka manaʻoʻiʻo i loko o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Ua hāʻawi ʻia kēia mau moʻolelo, kēia mau kī, kēia mau hana a pau loa a no ko mākou pono. Mahalo mākou iā ʻoe e ke Akua no nā poʻe i mōhai i ko lākou mau ola a no ka loaʻa ʻana o kēia mau pōmaikaʻi o ka palapala a hemolele a ke Akua. A ke, ma, ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou i kou inoa e ke Akua a no kou mana i hoʻopāhola ʻia nei a ma kēia honua nei e like me ke kahe ʻana o ka wai kahe nāu nō e, e hoʻomākaukau nei i nā poʻe ʻānela e hoʻi hou mai i kēia honua nei e hoʻomaʻemaʻe no ka hoʻi hou ʻana mai o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ko mākou Mōʻī Kiʻekiʻe. No laila, ke, ke kali nei nō hoʻi, ke kakali nei nō hoʻi mākou i kona hoʻi ʻana mai a me ka hauʻoli, me ka maluhia, a me ka ohohia. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi kāu mau poʻe hoahānau, kāu mau poʻe i komo i loko o ka pelika. E kāmoa, e kāmoe mau i ke alahele kūpono, a e, e aloha aku i kēlā me kēia kanaka, nā poʻe kamaʻāina a nā poʻe kamaʻāina ʻole. nā poʻe aloha a me nā poʻe ʻenemi. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻonui aʻe ko mākou naʻau i aloha aku, a i hoʻopuka nā manaʻo a me nā huaʻōlelo me ke aloha a me ka lokomaikaʻi. E huikala mai ʻoe e ke Akua no ko mau, ko mākou mau hewa a me nā hemahema a mākou i hana aku ai. A e ʻoluʻolu e ke Akua e ʻoki a hoʻokaʻawale i kēia mau mea i hele akahai ma ke ma ke ala ke alahele kūpono a Iesū Kristo kā mākou e pule aku nei a hoʻomaopopo mau i kāna mau ʻōlelo kūpono, kāna ʻōlelo maikaʻi, mai kānālua, mai makaʻu e nānā mai iaʻu, e nānā mau mai iaʻu iā Iesū Kristo, kā mākou e pule aku nei ma kona inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Mapono, mahalo a hui hou. ʻAe, a hui hou.